Mae record amaethyddiaeth ym Mhrydain o ran iechyd a diogelwch yn ddifrifol. A does am syndod i raddau oherwydd y sgiliau sy'n angen rheidio mwyn amaethu'r dyddiau yma, a'r heriau sy'n cael eu cyflwyno gan y tywydd ar ben bob peth arall. Mi fydra i godi yn y bore, mynd allan ar y beic yma i fugeilio ar lechweddau ar Anfowddwy, wedyn gweithio ar lechwedd gyda teclyn tu ôl i'r tractor yma, heb sôn am falle gafel llygadwyn i dorri coed sydd o ffordd yn y cae, handlo gwartheg wedyn rhywle rhwng 500 kilo a thinell o bwysau, heb sôn am weithio ar uchdwr. Mae yna ateb syml i'w gael. Mae cyswllt ffermio ar hyn o bryd yn darparu cyrsiau noddedig rhywle rhwng 20 ac 80%. Felly, be am fynegu diddordeb a sicrhau bod eich busnes chi yn ddiogel ar gyfer y dyfodol?